Sikomwa kainet en yu, ak ketindoi our General Secretary nemi komosin, che kandoikab Talai. Yes. Kongoi mising. Akoto kotab Kalenjin, ale ochamgei. Kongoi mising amun Jehova nekakokonech nafas. Ane kekuron Dickson Arap Sitienei, patron nebo kotab Talai en Kenya mzima. Ko atochok soipchi ng'oliot nekitinye nguno raini. Kongoi mising en tokset nebo Jeje Nenyon FM. Abwati kotab Kalenjin komugul en report en Kenya ak bitonwek chumbo chumbek. Kainutik chu kekurenon Kennedy Arap Ng'eno, anendet ko a Secretary General nebo kotab Talai en South Rift. Kongoi, kongoi mising. Chitab Kalenjin, betutab rani amache tebutiet neitinye. Akuyu koamwa amache iteb tebutiet. Yon kitesetai keng'ololi, isiru kityo sirutiet nenwach. Isiru kityo SMS, ako kiwendi kesomoni en betutab raini. Mache ataunen chairman. Amache imwowech kitikin en oret noton nekararan akobo historia nebo kotab Talai. Kotab Talai ko kibunu ano ako akoi nguni en nwokindo kityo akobo kotab Talai sikobit anyo patron en tebutiet age nerube. Chang ng'alek chekikemwa en ng'alekab Talai chebo history. Yes. Chang kabisa. Lakini briefly, kotab Talai ko kibunu Israel. Kimi chepyoset nekikuren Queen of Sheba, nekikai kwo Israel en kasarta age. Kotun kawek konyo Ethiopia, kasarata kikuren Abyssinia. Ko kole kisib kotab Talai. Ko en history, kemwoe kele kotab Talai kong'eten Ethiopia noto ak kobwa, kochorkei, konyon kobwa Somalia, northern part of Somalia, Moyale, ole mi biik chok chechang. Kitindoi bichon okose kekuren chebo Somalia North komosin chekibore Orkoyo. Ak ikas kele Orkoyo ko agenge. So kitindoi chekitupche chechang en yoniton. Kobwa konyokochut emetab Rendille. Ketindoi biik chok kora en yoton chechang en Rendille. Yes. Kong'olole kutit nguni. Yoton kose kong'olole kutitab Kalenjin. Konyon koba direct, nyo koba ak Masaek, amun kichut ak Masaek en Uasin Gishu. Konyo koba komostab Masaek. Ak tun en alak chon kiokasat en olon ng'alekab history. Tun kawek, konyo chepyoso nekimi yunito ng'alekab bariosiek. Ko nekinyokosich kotab Talai. Konyokosich kotab Talai. Kiokas history nebo chon kibore Kobokoi, chon kimiten en ng'alekab Nandi. So mamoche awo orit. Yes. In fact, kitinye researchers chekikoyai, ot chechoket biik chok. David Tuwei, nekikosir kitabut akobo ng'alechoto. Kitindoi Dr. Sambu. Yes. Nekikosir tuguk chechang kora. Kitindoi Billy, nekikosir kora ng'alekab kotab Talai. Ak biik alak chetokosirote kora chetorote nguni kitabusiek. So yon imoche sikosir kora ng'alekab Talai chuto, ocheng'e kitabusiek choto chekororon, kioldo, miten bookshops. Yes. Ko kingebwa ngunon, kebwa Nandi. Ko en Nandi, kotesak kotab Talai, kotatun amoche anyo kityo ale notable ne ko Kipnyolet. Kipnyolet, nekikuren Arap Tergat. Arap Tergat, ko kisich werik chon mut chenootin. Chekibwa Kipsigis alake, kong'et alake en Nandi. Yes. Mi kou Samuel Koitalel ko king'et en Nandi, kobwa somoku Kipsigis. Agenge ko arap Boisio, ngo ko arap Koileken, ak nekikuren Kiboikot Sing'oen. Ko chikibwa Kipsigis. En historically. En werikab Kipnyole. En werikab Kipnyole. Chekibwa Kipsigis. Ko chonito somok. Ko kingobwone emetab Kipsigis, ko kicham kobendi Kipsigis Nandi, amun kiose kole kim Nandi kabisa. Ko kicham kobendi siwon kotebe ole imuche kibarait emet en Kipsigis. Yes. Kitich emet. So ko kimiten in, kotikas chi nekibore Mugeni. Neki Kamaote. Mugeni, Maotionde non. Ko kamet, ko tupcho ak Arap Boisio. Bo Arap Kapturgat kora. Yes. So ko kingobwa any, konyo kosettlen alak en Belgut. Yes. Boiyot neo. Nekikuren Amoyon neo inendet en chuto somok. Kong'et Kiboikut en komasin ko Kipkelion. Ko arap boisio Bomet, Sotik, Bomet, Bureti non tugul. Ako expanden any emet. Kitich kabisa. Biik chekimi bororiosiek alak ko kitich amun en kasarato kichamdaat kounoton. Ko kitich emet. Kitich emet. Amache inamen yoton chairman. Amache atokchigei patron nebo kotab Talai, Arap Sitienei. Amache ibreakenwan down. Kamwa chairman akobo kakwautik choton chekikomuch, anan kimuch, kamwa korik chebo Kipnyolei. Ako mi biik chekase akobo korik kele mi korik mutu chebo kotab Talai. Amache imutan one by one. Korik chuton mut chebo kotab Talai ko mwaat kele kitindoi aketukul responsibility neisuldoen. Miten kot neiberurishe. Amache imwowon akobo korik mut choton chebo kotab Talai, patron, en betutab rani. Kongoi mising. Amwoe kongoi en station amun kakokonech nafas. Kainyonet kotab Talai ko Kipnyolei arap Turukat ko kitindoi werik mut. En werichu mut ko werit neo ko Kipchomber arap Kwelekei. Werit nerube ko Kiboikut. Werit nerube ko arap Boisio. Asikomite Sonet. Ak ake ko Kisonet ake soet. Imuchi, Mararsoi. Yeah. Mararsoi. Mararsoi. So, ingele koinutik chu kachame kepangan. Ko bichu ko kitindoi kasisiek chwak. Yes. Ki boiyot ko kikokochi chitugul berurtanyin. Arap Kwelekei kikochi kondo. Inendet kandoindet neribe bichu tugul. Berurtanyin ko kokoito Kapturukat chu, ko inendet nekinomchi boiyot arap Turukat en komostab koberuris. Kokoito ng'ulek ak kandoinatet. Ko kounon arap Boisio, kounon Kiboikut, ko kikakipchechi. Ko kimi boisiek che kimi kityo en gaa, che kimakikochi kasi age. Boiyot neki Toet, ko nekikolkol en kandoinatet en Nandi. Kingong'eten Nandi kakipcheita kelechi, kingoker arap Turukat kole nekit sikome, kokur lagochu chiket ak kolechi akopcheita. Ko sikopcheita ko kimiten boisiek chekibo Kipsigis cham kobendi kosome bichuto. As ko en ine imanit kopcheita konam werik somok. Arap Kweleken, boiyot arap Boisio ak Kiboikut kole obendi Kipsigis. Kenam boisiek kotugul kele ong'etu en Nandi bokoketyo arap Samoei, ko kile wendi Baringo. Anan kiesio. As, ko kong'et Samoei ak konam boriet en ano ak Chumbek. Kobwa chuchu kolo. Ko kingoit koroni, konyo kopchechi, kong'et arap Kweleken kopcheita chetupcho simamoiyo ng'echerok. Konam Kiboikut Kopkelion ak keba tai akoi olibo Binyiny oli. Kenam arap Boisio kelechi iwendi Bomet. Kong'et arap Kweleken en Belgut ini. Amun inendet nekitichi Kapsorok inon kimi lumek. Okot Kabiangani ko kimi Kosubei. Koboisien is ng'omnotenyin ak asikarik chekitindo. Ketorta Kosubei ak ketorta ng'o, kitich emet. Ko ki kasit nekikayai arap Kweleken. Ko akine arap Boisio koyai kasinyin en Bomet. Ko akine Kiboikut en Meto. So, ko kingoit Chumbek, ko ngap ki icheket chekindoe, ko kimoche kandoinatet Chumbek. Koboisien ng'omnotenywan kotoo kaniset en Kericho yu. Konam keboisien biikab kanisa chekasib koba kanisa. Kekin nguvutab bichu komiano. Amune sikondoe. Ko kin Chumbek koker kole bichu komami kiy nekito. Ngeyoe kasit ne Chumbechu, kolole boriet en Nandi. En Samoei. Tieme kowonda Chumbek. Kiesio Chumbek en botanano. Sikai kele Fort Tana ko ki fort station. Komang'oni railwayshek akobare maindi chekitekse. Ko kingebar somewhere, kobek ng'alekab nguvutab talekab Nandi. Kakebar somewhere. Bas. Kowek chumbek chukan kosich nguvu en Nandi, ak extenden ngunon powers kele kong'et any alak chemi ano. Chemi Kipsigis. As. Kiyok any report. Kong'et any biik acting DC chekikonyokokochkei position. Chumbek. Keboisien any kot konyon nebo Kipsigis. Biik chekimiten ak boisiechu. Koik njomik icheket ak biikab kanisa. Kenai kele, okay, kit nekiitoo bichu ko kiisto sikochobok. Ko kingotomo keplanen kele kiisto, ko kikakikur boiyot arap Kwele en chumbek. Keyai korok kikaikai. Ak kikoi kele kakikonin cheo. Kitindoi iman cheo nenyin. Kokoi any kainet paramount chief. Yes. Chief neo en kirwokik tugul. Bas, ak keng'et ngunon kele bas kimut kwo Mombasa. Ko kingimut kwo Mombasa boyondoni koba ak biikchik tisap. Tugul ko tisap, lo ak inendet ko tisap. Mi pichait nemi. Bas, ko kingoit Mombasa ko kikimoche bokoyai treaty agreement kostokei Kipsigis en emetab Kipsigis. Ki mpango nebo chumbek ko kikimoche kisto Kipsigisiek tugul chemiten koroni. Yeah, ak kimut koba Tanzania. Tanganyika by then. Yes. Tanganyika ko ki emet nekimomi chi, vast land. Bas, kele ko kaikai koba, ak kele boyondoni, okay, ibe neo king nebo bichu. Makas boiyot kolechi boiyot acha mamukokse. Kele, okay, ko ndakakisipto bichu koba taban asikobit mbaret en barak yu. Kole maane kora nesire kiy, maane ne abunu. Kibendi siketeben Kipsigisiek, bo mbaret Kipsigis. Koesio. Koesio arap Kwele kele. Arap Kwele. Man. Yes. Ako Chebukati kot kikochi faraisisiek oeng. Iloksechin ngoroik chebo sultan. Ako, ak kebais kerib boiyot. At the end of it, ko koesio. Kole mondesie. Makiwek boiyot kinde karitab maat. Nyo koritu keplanen any kenam. Kele kaikai kenam. Kaikai kemut. Kaikai kiisto en koroni. Amache sikeweken yoton, angen ale historia ne korom, ne angen ale tieme biik chok kokuiyo. Ako kisomoni en kitabusiek chechang akobo imanda nebo kotab Talai. Yeah. En nguni ko chang Talaek che tos kikuren squatters anan matinye meng'atosiek kwak. Tos kirem ng'o imandab Talai ako tos, Arap Ng'eno agenge en kipng'omotinik chebo ng'atutik. Mangen ale ko akwek ko kotab Talai. En serikali kikobwa kong'eten tai yon, kong'eten kan komwa patron kole kikimuch kiuto bichu. Kingiuto kiba ano? Ako tos what happened thereafter? Ako akoi nguni komi kotab Talai. Kongoi mising, Arap Ng'eno. Imanitab kotab Talai ko kikotebi koruen yon kityo. Yes. Kou yu kamwoe patron ak chairman, ko kamwa akobo historia. Ko en historia, komakiwendi taban mising en yotet sibit kiaroru kit nekiyaak. Kingokaker chumbek en 1934, kewek batai kole, kokikaker chumindet kole kakowekitu kandoichu en Kipsigis. Noto ko Kipchomber arap Koilegel ak werik chetupcho, Kiboikut ak arap Boisio. Kole kilyolen ngamun tukuchu nyolu en betusiek alak kimuche kirwokwech. Kole imuche bichu tun kowek ak korwokwech. So kimoche bichu chwaket kotab Kipsigis keyai koyonchinet ak icheket. Kechop ng'atutiet nekikibo keib ak kechop en olimbo Legislative Council en bitonin, Britain. Kole nyolu tukuk tukul chekiyoe, keyai tukuk chesirotin. En 1932, 33, 34, kokakouto boisiek chetai, kokakouto, kakolany karitab maat boiyot Kiboikut, kakolany Kipchomber arap Koilegel, kakolany arap Boisio. Koba komanda en emoni eb Kipsigis. Ko kong'et any lagok chemengech. Kan kakoba boisiek chukan, kong'et werik chekikolkol kora. chekiimuch en kasaratet kotom koit boryet nikibo 2017, ko kinam boisiechu, werichuton silaha. Kinam bundukisiek, ak kole kimoche kebarkee ak chumbechu. Ko kit nekiyai kibokobut kotab chumbindet en olimbo Nyeri. Ak koib silaha akoi ireu. Kinyoketuru silaha en Brooke ireu. Ko kingetur silaha chukatet, komwekta biikab Kipsigis kora. Tukuchu tukul mwektaet neking'ololi akobo mwektaet, ko tukuk chekinyolu koyaak asibit kobit kit netoku. Tukuchu tukul kinyolu ngamun kiakwaror boyot kole tatun koite kemwektech en betusiek chemi tai. So tukuchu tukul kinyolu kobit. Ule u tukuchu kikakiyochi Jeiso. Ngamun kiomishe ak biik Jeiso, malamalaik, ako kingen kole en kwenut yuto yu kemwektech. Yes. So kiakomwa boyot Kipnyole arap Turgat kole kakoit kasarta nekimwektoi. En ireu kora konyokomwa boyot kole kimwektei kora en ano? En Kipsigis. En Kipsigis. So kiit iman kemwekta ak kenam weri chukatet kobo kerat en, kikirat kepcheita. Kerat en Fort Oro. Ak kerat en Kotiak alak, ak kerat alak en kinde, kitaban en Kwasa, en Rusinga Island. Kakitaban boisiechu, kobit any kimnotet, kokokeboi kabisa kotab Kipsigis, kakoboi chumbek. Kakobunchi koroni, kakiuto biik chekomi yotok, kiumat talaik alak tugul, ngamun kibwote chumbindet kole taloindet age tugul kotindoi netikinye. So kiyum boisiek, kiyum weri chukatet ak kimut akoi Kwasa. Kangakimut akoi Kwasa, konyokoboikei chumbindet any. Ako kit nenyolu kikuiyo mising, ko mbarenik chutet chu, chuto chu koib chumbek, ko kimenye biik. Nikus kong iker estates ichu, ko kimenye biik. Iker resop ole kimenye talaek, ko kimenye biik en kasarwek chotet. Kakiuto talaek. Ak keng'et Kipsigisiek kora konyokisipto kwo ole komenye talaek. Ko mwisho mwisho, en konekit kait emergency en 1952. Yes. Koker chumbindet kole ngamun tukuchu tugul kikakesir, komi ng'atutik, konyolu any kewekchi bichu mbarenik kwak asitun komarwokwech. Mi documents chemi kitabusiek. Kingokon mbarenik chotet chekikisir akoi raini sirotin, lakini tom keit kenyoru imanit noton ngamun tukuchu tugul ko kitiengei biik chekimi tai, chekimanya koyai research mising, ako kitiengei kora serkalisiek chekimi tai. Kit neomoche amwa en ireu, kemwa ile en imanitab talaek ko tos kikonyor? Iman. So, kamwa kebeberta nebo historia. En imanitab talaek, ko akoi nguni, ko talaek ko kiko kainet nekiboisien asibit keseten. En inei talaindet mwenyewe, kotom konyor imaninywan. Yes. Kin kowek arap boyot Taita arap Toet, kowek talaek en Kwasa. Ko kinyo ko concentrate en kambit en kibore detention camp. Nekikakaseten chumbek kora, kibore township. Ko kingowek konyo kolenchi ngamun kikemeny ole kiomiten. Komoteb kit nekibore karaita. Mwae arap Toet. Mwae arap Toet. Kole ngamun imuche ong'et lochet chekeborekei. Omuiten en yoto, alan tukul koyoiwok serikali tukuk chemuche kotoretok en alternative. Mait iman kasarta age tugul nyokoteb toloindet ole kimenye. Angandan lagok chekitindoi ko nan koteben kwanisiek kwak kolenchi, kiano gaa? En kotab Talai amoche amwoi kotab Kalenjin alenchi, mi tebutiet netom kai kewol akoi raini. Netebe lagok, tebe chi tugul kokayosit kotebe kole ko kiano gaa? Ko ano matrimonial home, yani. Yes. Ole kibunu sigik. Ano ole kiyobu sigik. Ole kimenye. Tom kewol any tebutiet notet ot serkalisiek chemite, chemi kong'eten kasartab arap Jomo Kenyatta, kasartab arap Moi, kasartab Uhuru Kenyatta, ak kasartab nitok kimiten nebo Ruto, kotom kewol tebutiet notet kele ano gaa. Yes. Sikewolun, kebwan kora yoton, Wakili Kennedy. Yes. Chitab Kalenjin kimiten ak kandoik chebo kotab Talai en komasiton. Ako en betutab raini keng'ololen akobo imanda noton nebo kotab Talai ak recognition nekobit en oin bo wui nekoimuch President William Ruto korecognizen kotab Talai ko alak en heroes chekimuch koyai kakwautiet noton nebo kobarkei ak kiplelachek. Kwako patron arap Sitienei. Ngeng'alal akobo ng'alechu bo kotab Talai, ko every other time kobitu a discussion. Kemwa kele tomo konyor karaita anan tomo konyor haki nenywanet kotab Talai. Ko makiba akot yono, ko kikotestai kobit ng'alalet neo mising. Mi biik chemwoe kole kotab Talai ko kikibwotyi kele agenge en oret en kotab Kipsigis anan kotab Nandi. Amache ibesiewon ra yuton. Tofauti nebo oret noton nebo Talai, komiten koortinwek mut. Amache iwolwon any ile tos agenge, patron, agenge en ortinwek chuton bo Talai anan oretab Talai ko tos agenge en clan chemiten Kipsigis anan Nandi? Kongoi mising. Kotab Talai ko agenge. Boiyot ko agenge. Tikityot ko agenge. Kit neyookse ko kingebwan Kipsigis amun kaa ko ki Nandi. Original, yani ole kikane. Yes. Ko kingebwan Kipsigis konyokobityo kotab Talai. Biik tugul. Ko toko kot ko ata? Agenge. Tiondo ko ata? Agenge. Oret ko agenge. Ko en oratinwek chemi Kipsigis, ko ngap kimi Kipsigis, ko kinyoketestech oratinwekab Kipsigis. Anibuch echek ko ki agenge ak Talaek chemi Nandi kitupche. Ko boiyot ko ata? Agenge. Ko mamiten kele en chukan mut chutupcho komi tofauti. Kerkei ak werik, kerkei si ngunon ane atinye, mara atinye chepyosok oeng anan atinye chepyoset agenge. Lakini kisich werik ata? Werik mut, for example. Koma chito ko agenge. Okay. Ani ale kaiwolu tebutiet nekatebe producer nenyu nekikuren Denias kole tos kor chu mut chebo kotab Talai ko konekei, among'u ale my producer kaimuch iwolchi tebutiet noton. Mamiten kanetab kei nebo kotab Talai. Ko yon ko agenge. Kiba kityo ngomi kwenet yon, komi kot nekile Kapsanet. Ko Kapsanet, ko kingimi Kwase, amun ane kikisikyon Kwase. Ko king'alal boisiek. Ongen ole ngoumkei kot agenge torok kelenen moche kolo koi. Kele kolok sima mulimet. Ko keyai chekikuren chemilkeinik. En chemilkeiyat en Kipsigis yan kakibwa. Ko lakwanu chon Lucy. Situn kerotyin nee mungenik. Ole kitakerote mungenik. Ko ki lazima komiten chito nerotyin mungeniyat. Ko ki kotab Kapsanet kechomchin kobur ak Kapturkat. Yani lagok. Lakini matunekei. Kikichomchin kityo. Bure kityo tun kakoba tumdo, kimut, kikimutu kotorusit. Sima mulimek kaba tumdo elin, koma king'etu ak kemut betunoto kemoi. Mpaka Kipsigis. Mpaka Kipsigis. Kenyekekanda, nyekekanda any en Kipsigis. Ako ngemi Kipsigis, ko betunoto kokoyai mpango chepyosok amun Chepsigisiek ako tindoi bikwak kele exchange program, yani kakiwal. Konam lagok kele komut koba ano, kokotun werikyok en ano. En olin bo Kwase. Now, chitab Kalenjin, amache sikobit kebe short commercial break. Yekiweke nyekeng'alal akobo kutwet netindoi kotab Talai, noton nebo koil kandoik. Tos kikoboisien kotab Talai gift niton komie? Miten logoiwek chekemwoe kele berurto, ko nan komi boisiek alak chebo kotab Talai chemuch kwoldo berurto. Amache sikobit kenya ke break down responsibility nebo kotab Talai nebo koil kandoik kotos muron. Nyakikwenyi kora yekiweke en break akobo imanda nebo kotab Talai nekimuch kosir county government nebo Kericho kobun the retired governor nebo county ini, Professor Paul Chepkwony, nekikityeme kirwochi kiplelachek en kit nekinaak mising ko Letsebet. Interested party netai ko kimiten kotab Kipsigis Kiboroa, kimiten kora kotab Talai. Kiweksei en komalo sikobit nyaki break down ng'alechu en sekonishek 70 chemiten tai kenyoru ng'oliot nebo mung'aret en keberta nebo oeng nebo studio. Kwako. Tochok Board of Management, konetik, kiboitinik ak lagok chebo Ndanai Township School akobo igorta neo nebo weketab kongoi en kipsomaninik chekiyai komie en tiemutikab KCPE ak koyokto kipsomaninik tugul koba National Schools. Kinyor mean score nebo 384. En betunoton ko betut neo nekiyote modern computer ak science lab en Ndanai Township Schools. Niton ko tarikit 29 arawani. Tetutioni keibun live en Nenyon TV. Ker ile mekosan. Family age tugul kasarta nekotep kibagenge ko kororonindab kot ko mitunetab sofa sets, cupboards, wardrobe, kitchen cabinet ak alak. En Froch Furnitures nekinyorchin Kaptebeswet en Kericho kokonin boroindo nebo inyorchigei tuguchuton tugul eng oliet neityini. Froch Furnitures ngunon imuche inyoru ng'echerok designs cheterter chebo office, coffee table set ak alak. Kwa majina naitwa Franklin Ochich, nafanya hapa kazi Froch Furniture. Ningependa kuwakaribisha mkujie furniture zote za nyumba, za ofisi, za shule na mahali popote penye unaweza taka kutengenezewa furniture ambaye ni ya hali ya juu, na kuna za kuchukua ready made na kuna za order. Zote unafanyiwa kwa njia inayofaa na kulingana na wewe mwenyewe vile unahitaji. So, nimependa kuwakaribisha mchukue furniture na tutafanya kazi ambaye itakufurahisha. Froch Furnitures kenyorchin oret neo nebo Kericho Kisumu eng tabandab oret nebo Kaptebeswet nerubekee ak Kaptebeswet Secondary School. Froch Furniture, quality and affordable. Kongoi mising chitab Kalenjin, itagat kokeny en keberta noton nebo let nebo tetutyoniton bo Mabwaita en oliep studio. Ako en betutab rani kemiten koboto boisiek che icheket ko executive officials chebo kotab Talai. Ako king'ololen ng'alekab imanda nebo Talai, king'ololen ng'alekab kandoinatet en buret nebo Kalenjin. Amache ataunen chairman nebo kotab Talai. Kikochi boroindo kotab Talai nebo koil kandoik, mising ko en buret nebo Kalenjin. Kikebaorian mising, ako amache iarorwon yoton kora zaidi kotiengei ak kakwautiet ak kimnatet ak the gift nekikochi kotab Talai nebo kandoik. President nebo nguni William Ruto ko mwaat kele kikili en kotab Talai. Tos une this procedure, what is the procedure nebo kiil kandoindet ako is this gift being used well? En kotab Talai. Yes. Ko kimi kiy nekikuren siarit. Ko siarit nito komi kong'eten times of biblical periods. Kou chekibon Moses. Ko kitindoi siarit, ko kinomen yoton ine. Ko blessings chekikon kotab Talai ko kikoberur, let us say, all the successive presidents chebo Kenya. Yeah, kikong'ulech. Ngot kanamen 1922, kakas kemwa kele boisiek choket ko kimi ordinance nekibo 1909, kele boisiek chuton 1914, choto somok, kimut Murang'a, kimut ake Nyeri, kimut ake Meru. Ko ole kinomen agitation kokoek ko ki Nyeri. Kikakekas en story chebo Harry Thuku. Ko Harry Thuku ko kiboisie ak arap Manyei ak arap Boisio. Yeah. Ko kiinitiateni boisiechu. Yes. Especially arap Boisio amun kimi yoton ine. Ako kakomeng'is, kakoek president nebo yoton, kakotun Chepkoech. Ko kong'alal ak Harry Thuku. Yes. Konam what we call KCA, Kikuyu Central Association, in 1921. Ko kikakonam in 1921, kosich chumbek ng'alekab Harry Thuku. kinde detention, ak kemut kwo exile Seychelles. Kong'ete ra boisio in hiding, ko kitesetai kasit noniton. By 1928, ko kimatokotindoi kandoitet biikab Central. Koit any Kenyatta in 1928, ko endorsen Arap Boisio koek leader nebo the then Kikuyu Central Association, nekiakonyo koek Kikuyu Young Kikuyu Association, YKA, in 1928. And from that time, kingo endorsen, kikochi blessings. Yes. Cham nan ikas kele uon tinye relationship Arap Boisio ak Arap Kenyatta. Arap Kenyatta. Kikochi those blessings. Kakimi ng'alekab blessings. Yes. Kebwa en 1934, makakeng'alalen about the removal ordinance nebo 1934. Sikimuti Talai koba Kwasi. Yes. A section netom kerepealen up to this time. Tokomi Talaek under removal kora. That is why taikere kele Talaek komi township kotakesipto. Komi ano kotakesiptote. Uon tomo kerepealen that section. So matin that part ko kakimiten ng'alekab blessings. Yes. Before 1914, kotom kosirto Arap Koilegen, ko kikoba kwandab Arap Moi koba kokat from Tugen, koba kokat boiyot, koibchi beek, koibchi chego en sotet, koibchi nee. Yes. Kobirur boiyot noton. Eventually konyo komong Arap Moi en yoton. So the blessings ko kimi kounoton, kisubkei kounoton. Yeah. In Nyeri, kwandab Arap Boisio nekikuren Margaret Njeri. Yes. Ko aunt nebo Kibaki. Sengetab Kibaki. President nebo somok nebo emoni. Tupcho kwandab Arap Boisio. Yes. Ak kwandab Kibaki. So ki senget. Ko kiakosich relationship nekararan ak bichuto. So kiaker Kibaki from then. Kiaker Kibaki through his parents. Kinaat ine kole kiaker Kibaki kounoto. Then came Uhuru in 2013. Yes. I'm sure kingen biik tugul what happened in Nandi. So the blessings were given by the Talai community in Nandi, which made him successful. Yes. Yeah. Then came 2022. We know what happened kora. Briefly, inye kamamache kebe into details. Yes. Kinikiyaak kotar konyo konam Arap Ruto ng'echeret. The blessings chu kikochi kotab Talai en Nandi. Komesteken yoton, chairman. Komiten a section of elders chebunu kotab Talai chekimuch koil neki senator nebo Baringo, Gideon Moi. En kasarta nekimwoe kele kakoil boisiek alak President William Ruto. Tos nee consideration notile kotar kemwa kele kakiil kandoindet anum ako korik tugul che kotab Talai chetindoi kimnatet nebo kobelis komotokyigei patron? Aya, ko blessings en kotab Talai normally come from kaboiyot nekikuren Turukat. Kakemwa kele tinye boisiek mut. Yes. Namely Kapturukat, Kapsanet, Mararsoi, Kapsekon, ak Kapchesang. Konyi mut. Ko biik chekoito blessings ko Kapturukat. Yeah. Ko kingebwone kele nyoikoito blessings en Kapsisiyo, ko kimakongen akichek the leaders kole ngwany which people particularly chekonu Chekonu kaberuret. Kaberuret. Lakini kitindoi leader nemie kabisa nemiten yuno nebunu kotab Kapsanet, kikuren Arap Asi. Komuch ko differentiaten ak komwa kole ano ole chopokse. So ko kikon boisiek choto, ng'ulek choto kokochi Arap Ruto biikab Kapturukat. Mami kot age nekoitoi kaberuret. The blessings tugul chemong'u komong'unen kaboiyot Kapturukat. Ko once yan kakiberur, kekon kaberuret. Kerkei ak biblically, ibwoti chukibo Esau ak Jacob. Yeah. Rightfully, kitabo kaberuretab kwanda Jacob. Lakini kakomwa our secretary kole mi tuguk chekikipangan Jehova kong'eten oli tai. Yes. Cham kekuren biblically predestined. Kikopanganak, mabutoksei. Kerkei ak chon kibo Judas, cham kotebengei biik kole, yes, kilya sikoik Judas nekiyai ng'alechon. Kosich good en kot en Jehova koyai kunoto. So, ki predestined. Ko yan kakiberur chito, kokakwo kaberuret. Mami age. Mami age, chon isubu ko ng'olset. Chon isubu ko lembeita. Right kabisa. Amache atokyingei patron, amache iker camera ni patron. Amache sikobit iarorwon. Kotab Talai ko ki an interested party. Kingetou ng'alekab kirwoket nekitokyin kiplelachek. Mising ko en kasartab serikalitab Chepelwet. Ako kibochingei imandanyon kotab Talai komwa kole kinyalil kotab Talai chumindet. Kikikas ak kisib mising ng'alalanoton kibo Professor Paul Chepkwony. Tos kiit ano ng'alechoton, kotab Talai ko tos kiokerto ano ng'alechoton, ko tos mulo ano ng'alechoton akoi nguni? Kongoi mising. Ng'alekab Mheshimiwa His Excellency Chepkwony ko kikiyai komakikuye kele kitokyingei nee korok. Number one, ko kitindoi goodwill Chepkwony. Kitindoi kayanet, kimoche kotoret kotab Sigis kwa jumla. Ko ndanda kiu noton, ko ingen kele chumbindet ko ng'o. Chumbindet kotindoi records. Ko ndamwaun alechin, kingakiuto biik sikobit Kapchain, ko kikiuto man Kabrwo ak alak che matakimwoe, kimwoe Kabrwo kityo. Ko kikiuto Kabrwo kosir land. Mi lamit newendi tawet Coptic koba kile reserve land nebo native land. Sikong'et mbarenichu kobunchi chaik. Ko kikiuto Kabrwo koba Bureti, kochut alak Bureti. Ko kingakiuto komabit Kapchain inye, ko Talaek chekimi orit oli, ot Kaboiboi, chekimi orit Meto. Ko kikiuto, kikiyomo tugul koba ano, Kipteren. Ko kimenye boiyot neo sikeuti koba, kenome, kimenye boisiek, kimenye boiyot arap kele ken ano, Cherire. Now, ko kingakiuto, ko kingakoyaak kounono, ko kingoyai mpango His Excellency Chembilwet, kochut bichu kokilkech ochek ak kepangan kechungul amu kakesir Kipsigis tugul. Kesir Kipsigis tugul. Kot koit betut agenge bore keititen bokeker ot ane nekiateben kimiten hoteli, sorry to say, ko ateben sole kalya sikeng'olech ak bichu. Kotab Kipsigis kotakisire ter, kesir kotab Talai ter. Yes. Amu history nebo kotab Talai komi in written. Mi in black and white. Yes. Sirat. Chepkaburwa ko mangen ngot kotindoi history ne chekikisir, mangen, mang'alalen amu matomo aker. Lakini en kayanet ko kikiuto koba Bureti. Yes. So, salechin mami kiy nekikisich akoi ra. Ko ngap kingeib kesit, kotoku kotab Talai kotindoi history injustices. Ko chu kachang'ait, amu kichang'ait kabisa Sigisiek, ko mamiten background, mami kiy neboru. Bas, kowirta kesit ng'oliot agenge, mi lembeita orit. Chumbindet ko ng'o? Mi bichu kimi James Findlay, ko kikimut koba Chepkabas. Kanoi? Ak kikoi mbaret. Ak keripchi chaik, ak keminchi chaik, ak keripchi. Ko nisis koi chito neng'om, mengen kole tindoi record chumbindet kole kiaute biik cheten kole, ak aute bai kole. Kotab Talai ko kikiuto kong'eten Korony. Ak kong'eten Kitiri, 300 miles. Akoi Was. Kwenetab lemek. Now, ainon any nekiumia zaidi? So, justice nebo kotab Talai, imanitab kotab Talai, komatakomuch Chembilwet kochop. Kibore kochuten kityo. Tamanan kobit justice sikole Kipsigis kochop Chembilwet kit nekararan. En biik chengen, yon kakianalysen en oret nekararan, ko ki political. Kibo siasa. Kibo bolotet. Kibo bolotet. So, ko kiyoton ko kikobut. Amakisich Kipsigis kiy, masich Talai kiy, Kaburwa matokonyor kiy. Ko kimot Kaburwa kora, ko cham amwae ane. Amun kiamwoini chi age alechi, Kaburwa kobute chaik nguni. Ako bai teta nebo grade. Ako tindoi tuguk tugul is. Ani kotab Talai kotindoi chaik chebute. Tindoi, bai teta, bai noni. So, the same people Kotab Talek ko still suffering akoi ra. Tom konyor. Tom konyor kiy. Mami kiy nekiyai timbilwet. Sikobit awek patron, kaimwa akobo historia non kitikin. Amoche awekyingei Kennedy. Yes. Miten serikali chekikobwa kong'etengei serikalitab President Kibaki, kikobwa serikalitab Uhuru Kenyatta, serikalitab nguni William Ruto. Ko kikiker ak kenai kele mi Talaek chekikikoi plotishek en taonitab Kericho. Ak komong'e kandoik en koromnotet kole ng'alekab Talaek ko we resolve them once and for all. Was it resolved? Tos kikitar ng'alechoton? Tos kionyoru plotishek en Kericho town ako kiamake plotishek choton anan mami kiy neu noton, Kennedy? Mi ng'alalet neu non. Netai, ko kikeib nafasisiek, kikeib boroindo neo kocheng serikalishek chekikosirto koresolven issue nebo kotab Talek. Yes. Kichuten en ng'alechu kibo IDPs, chu kibo 2011. Yes. Konam boryoni kikabit en 2007. Yes. So, kiib nafas Orengo, ne noto ko ki minister nebo lands. Yes. Ak kole kimoche kiitoten Talaechu chekikuren historical IDPs. Ko kikiit en kasaratet en kenyisiek chekikosirto en 2013, ko kikiit kele Talek chekinyolu kikochin mbarenik ko ki 1867. 1867. 1867. Talek chekinyolu kikochin mbarenik. Talek chuto chu ko kinyolu, kikakimwa kele historical IDPs, ko kikokiit chekimite, kimi township, kikuren bichu Laikul. Ako kimiten kora Kipkelion, ele kikuren bichu, kuren Kabunechi. Kabunechi. Ko kikiit bichuto tugul chu, ko kitinye nambait non kamwa 1867. Kit nekiyaak ko kikichop committee nebo parliament nekibore, kikuren committee noto, kimi kainet nekikiboisien en parliament. Kikibore a select committee into historical injustices. Kosir komie inei bichoto, mi baronok kou ele togunot. Kit nekiyaak any en ireu ko kinyo kiit Talaek chekimeng'isie ko squatters en township yon. Yes, en Laibon. En Laibon. Kiit Talaek, ko ki Talaek ko kinyolu ko 518. 500? 518. 518 chekimeng'isie en En town. En town, en yotet. Ko squatters any. Kingokiit kounoto, kechop plotisiek konamkei ak bichotet. 518. En biik chekinyo konyor mbarenik chekikokochi Orengo, chekikuren Talaek. Ko Talaek chekinyor ko 178. 178 plots. 178 plots. Chekekuren any Talaek. The rest ko kiba? The rest ko kinam biik chekiboisien county commissioner, biik chekiboisien lands, kiib icheket 300 ak kiy, 370 something. Chekikitekani kotab Talaek. Chekibo kotab Talaek. Asibit any kotech tukanitet nekirindo biik nekibore kemwa kele tom konyor imanit kotab Talai. Ko bichuto koboisien plotisiek chotet kole kikokikochi plotisiek. Ako kotab Talai kotindoi leadership ne nayat nekikobo koitot one by one, one by one, one by one kole kikikochi plotit. Plotisiek chu king'ololi ko 50 by 100. 50 by 100 ko keldo nekit, keldo 10 keba keldo 30. Ko biik chekikochi ko kamwa ale 178. Yes. Alak en 178 chuto chu ko kiker kapchi age kole mbarani ko kiten ani bal mbaret en ano. Naalda mbarani ak kwalen en resop. Yes. Ko konam kandoinatetab kotab leadership nemi Kericho. Chichindo kialda mbaret, keboisien kele kialda Talaek mbarenik, kialda plotisiek. Kialda plotisiek chekikakikochi. Yes. Lakini kitindoi listit chebo biik chekinam mbarenik. Ako kikisir en taban nebo kainetab chito kikisir kele nen ko Taloilet, nen ko Taloilet, Motoloilet, Motoloilet, kitinye tugul. Ako togunot. So, aya, kinai bichu katet en chomwosich mbaret che Talaek. Kewirchi kile kibore Liberia. Ne Liberia king'ololen akoi raini. Liberia ne komyoni. Kiokas ochei kainana kebore biikab Liberia, biikab Liberia, biikab Liberia. Kotokotesetai kainanato ngamun kikireben chito nekikinyolu kikochi, nekimi kot kouni. Konyo konam chito age barak yuto yu, nemotoloindet, ak kowokta likatet kwo Ailet. Ko ng'alechoto kotokotesetai. En ng'alekab nyono. Now, singitorchikei noton, amun akere labati mising boroindo. Akere biik chechang chekoteb tebutik, sakushikong tebutik choton. Patron, ngeng'alalen akobo kotab Talai. Ako kemwa ile monyoru imanda en kasartab tebelwet ko kotab Talai. Tilyandit noboisie nguni ak serkalishek chok chebo counties, kiker ako miten kele ki kotab Talai kora nekiiberuri alak en kandoik cheboto ko Daktari Eric Mutai ne gavana nguni nebo county nebo Kericho. Une tilyanding'wong ak serikali nebo county nebo Kericho? Omiten komie, ako miten, kiomong'u en kimnatet en kasarta nekikimach ketech affordable housing en agenge en mbarenik chekikimwoe kele kimenye alak en biikwok. Tos kiit ano ng'alechoton en inguni? Kongoi mising. Yes. Tilyandinyon ak His Excellency Daktari Mutai ko kararan. Kit ne korom ko agenge. Akoi nguni kekere eutab arap Mutai en komasta age ne mayooni kityo komwa akine kole mamuchi anan amuchi. Amut kakinyoru ng'alekab, kakinyoru Mindilite. Koek very positive ak komieit. Koyan kosponsoren. Nekimwoini kongoi. Komastab settling kotab Talai kotomo komuch, ako tomo kenyoru kiy. Lakini kikere ine kele ndachame, ingele kiakomwowech gavana nebo Bomet kole ngot kong'et politician, ngot kowilen a politician, ngot kowilen politicians kotoret kotab Talai, ngot komamite kayanet, komami kiy noe, osungukoni tatun owe. Nguno kingen kele miten mbarenik chekiakechop che tayari kikesungukan kabisa. Ako mi eunekab county. Amwoe kora kongoi kora kiketar ine, kikotar county, makoboto, kikonde sain kole assembly ko kiyan kekonech mbaret Samburi. Kikoan kora board, ako kiyoni any kinye ministers chebo county, ko kiukinye kindo sain en betutab timbilwet. Oin any, to kitesetai kobit ng'oliot agenge akot Samburi kele moe ki mbakait. Ko niker ng'alekab mbakait komite kiy nemi orit ne mite siya en Kipsigis. Yani, mayanat en viongozi ne zaidi. Matiach en mbarani. Matiach. Lakini en imanit ko tindo Dr. Mutai will. Nebo kotoret. Tindo toretet. Kiribe ngunon kenai kele bore kitore tarik 7 ng'alechu. Ko step 2 ko nee? Now, sikewekchikei nebo tarik 7, sikewekchikei akobo events chebo ak keng'alalen en boroindo akobo kakwautiet nekikimuch kerecognize kotab Talai en betutab Mashujaa Day ko heroes en represent kotab Talai ko heroes en bororiet noton nebo Kalenjin ko kiplelachek. Amoche awekchikei chairman komawe arap Ng'eno. Ko miten logoiwek che nan kekose mising ko kotinygei ak tilyanditab kotab Kipsigis ak kotab Talai. Mi logoiwek che nan kikose kele kinan ng'any kia konyalil kotab Talai koiben nee anan kolian. Tos mi historical injustices anan miten kaimutik chebo history en kwenutab Talaek ak kotab Kipsigis chetom keresolven, ako kakwautik chenyolu keib ko nee sikobit keresolven ng'alechoton? Asante. Kotomo awe yon, natesyi ole kakamwa our secretary en bichon ka 178 chekikisichi mbarenik. Yes. Out of 178 ko 66 ko kikitorchi ainet. So iboru kele Talaek chekikisichi mbarenik en tugul is only 100. Yes. Out of the 518. So mache konai kotab Sigis kole yo lenen nin kikesettlen Talaek tugul, ko chekikisettlen town ko only 100. Not 518 chon kimiten area yoniton. Secondly, kora ko kikakimut biik alak koba Naivasha in 1992. Ko kinekit kora 500 bichoton. Eventually kesettlen 200, the remaining 300 koib kora biik alak. So, Mami iman ne, so nda kilen kikesettlenta like ata in out of the 1867 chu kimi by then, ko kikesettlen Talaek 300. So mamache kele kikobek ng'alekab Talaek, kikesettlen Talaek. Ketar ng'alek. That is just a drop in the ocean. In the ocean, yeah. Chon tuten kabisa. Kaketeb in tilyandit nekiting'engei ak biikab Kipsigis. Originally kong'eten olikinye tugul ko kimakotindoi difference Kipsigis ak Talaek. Yes. Kikararan kabisa. Kong'eten koba Talaek Kipsigis, ko kimi tekisto nekikararan en komostab Kipsigis ak komostab Talaek. Ngandan kimo centralized government, ki government neu devolved kora kuni mi nguni. Majimbo. Iya, amun kitindo central to national government, ko kindochin komasi, kindochin Arap Koilegei. Ko kimiten tindo chebo Kipsigis, cheki biik chekikerchin chelyonen, ko kimiten taban. Ko kingekoruryo tukuk, keibe tukuk chechang chebo kandoindet. Chetokomwoe biik nakwai kole won kikiibe kehongan, no. Kikiibe, keibchin kandoik kounoton. Kou olekiyoitoi Israel keny. Kibot Pharaoh Egypt kiyai kounoton. In times of famine, ko kimonome rubet biik chekindochin Talaek, amun kibendi biik tugul koba keropchi amitwogik en kap boiyot. So, ko kitestai, kimokomi suriet. Suriet ole king'eten en Talaek ak biik ko kiibu chumbek. Especially missionaries. Ole king'eten uhasama nebo Kipsigis ak Talaek. Konam kodividen Kipsigisiek ak Talaek. Ak kikonech ng'alek kele Talaek ko bwonik, Talaek ko nee, Talaek ko nee. In fact, Talaek mami chi ne bwonik. Yes. Mami bwonik ne Talaek. Amatindoi tukuk chekibwonen biik. Talaek ko prophets. Maotik. Ma chepsokeinik. Yes. Ma chepsokeinik. Ter chepsokeiyot ak borboiyot anan ko maotiot. Yes. Makere, amanome akot makere kei. Lakini chon kimwoe chon kilenen che bwonin komiten every community. Akot Kipsigis komi bwonik. Chechang nia. Mi ot alak chebore Kipchar Toloch. Che mamache ot korikyi ak ichek Talaek. Amun bichu ko bwonik. Kolkol kabisa. Kolkol kabisa. Lakini role nebo Talaek, yes, ko maonatet. Ako kimi kong'eten ngunoto kotoret biik. Ako in fact, ot matakimwa ng'olyondoni kele orkoik. Echek ko Talaek. Kele orkoik, orkoiyot ko leader. Kilen orkoiyot Samoei, orkoiyot Arap Koilegei. Okay. It's a title like the president. So, in a community, in a community, Talaek. So, okwek kele ko you are referred to as Talaek community. We are the Talaek community. Community. Ko en ng'alekab uhusiano nenyon ak Kipsigis ko kararan kabisa. Leaders ko kikoyom. Ng'alekab summary chon kamwa patron, ko ki technicalities kityo chekibit. Chekimi ng'alekab boundary nangakekas between the forest and the public land. Yes. Ko kikebe kesub kabisa, ko kicham kelelen nyolu leaders chechok kiitene kebe mbarani. Ko kinge the far end, the topmost in forest department, yes, kenyoru survey, surveyor nebo forest. Kolenchech it is only regulating the boundary between the forest and ak public land. Ak public land. So mami chi nekerenech mbaret. Tesetai process noto. Tesetai process. Now, chairman, komabakakten sikobit akochi Arap Ng'eno komwa ng'alekab heroes ak finalize event neotinye en tai yon. Ko in, kimiten tumdo nekiyai en Kipkelion bororietab Kipsigis, mongen ngot ko kiboto kotab Talaek. Kiotoker pichait ko kimi patron noton. Kikiwekto kirkit. Kibo ng'o kirkit nekikiwekto? Kibo kotab Talai anan tos kiwekto ng'o, ak kiwekyi ng'o? Ako tos kibe ng'alek choton? Kingeyai kasit noton kikimi ak patron. Yes. Kikakibe. Ako kimi werto nenyon nebo manyon, ne researcher. Kibore David Masura Tuwei. Yes. Sirindetab kitabusiek. Kikoyai kasit neo nekararan kabisa. Kirkit ni ko kikabet kirkit, ko kikitup biikab Talaikab Tugen. Yes. Tupa kin olimbo Maasai. Ko kingobwa bichu konyokoruiyo a place, kobakach tuga en yoto. Briefly inye. Akoba kika koketuten tuga chekitindo. Akoba mpaka olin kakoit olindo Kabutiek yoto. Ko Kabutiek ko Talaek, che Talaek chechoket, chebo family. che to bakachezan alake en komasiniton. Ko kikakoit yunito, amu kitoketu keng'alal ak bichoto komie. Kongenech ine alak kinoiyo ak alak kabisa. Ko tun any after so many years, kelenen mi Kirgit netebe biikab Kabuchie. Kot ko kiakochut biikab Sigis kole matun ot kobeto Kirur. That is why we never had leaders in komostab Sigis. Bari kakisich a leader. Ko downfall. If you come from the beginning, ikere leaders chechok chekikororon. Kolenen kidogo, kolenen, kelenen mara ko chubisiet. Kele kolany chito barak, kait barak. Koturkei kabisa. Ya matot kerat, koturkei maikere en limelight, mami chito kabisa. So kikilen ara kabete kandoik kouni, makaikai kityo keng'alal ak bichunito. Yes. Ko kimokobotech ine, kiyae kityo, kikikase kityo kong'alali tugul komwawech chebo Kipsigis elders. Kole kemi ng'alek chekiyoe kouni. So, inendet ko as a member nebo Miot Council of Elders. Ko tun any konyokoyai bichoto ng'oliondo noto nekibo ng'alekab Kirgit kikoito kwo Kipsigis. Yakwa in Tugen. Kelanda en emet. Especially si boundary nebo Kipsigis ak Nandi ko Kipchoria. Ole kimiten ng'alechu. So keket kolanda en Kipchoria. Kikite tugul ne kolanda kotar keande nobo kikochi bichu bo bichu bo Tugen. Bichu bo Tugen. So we are yet to realize the coming. Komi kandoindet noto si kikase nguno. Kongoi, kongoi mising. Amache awekchigei Arap Ng'eno, ako amache keng'alal. Ako iwani diak ng'alal, ni akere kanamech boroindo mising, na president ni kanamech boroindo. Arap Ng'eno Kennedy. Yes. Kikiker in, amache sikobit kochutyi ak inendet in patron, kikiker in, kikirecognize ak kotab Talai ko heroes en Mashujaa Day. Ako kangemi off air omwoon olenchon miten tetutik chebo igorta neo. Amache imwa akobo yoton, tos kiokerto ano kakwautik nekiib National Heroes Committee anan Heroes Council. Kiaker ak en pichainik en olimbo Nairobi anan en ano, kerecognize nai konam medalosiek. What was it and how, tos oker kole niton ko a beginning of ketar kaimutik chebune kotab Talai, ako panganutik chotinye en tai ko nee? Ng'ololchin camera ni. Kongoi mising, kongoi mising, Arap Ng'eno. Konamkei ak tebutiet neketeb nebo ng'alekab igorto nebo celebration nebo heroes. Ko iman tesetai ako kimoche kibarasten kora en ireu kele tarikit 9 arawetab 3 kenyinito en Ipkelion, ko tun mitei igoroto. Igorito ko mobo kotab Kipsigis inegei, bo Kenya mzima, ngamun medalait nekikikochi boisiek chochoket somok, ko kikikochi chebo national heroes. Kole kikirecognize ko national heroes, ko title non nebo bororiot mzima, konamkei ak resistance nekikochi chumindet komanyaban emoni. Asibit awekchigei tebutiet nekemwa. Iman kisomech national government kole okonu tuguk cheokere ole imukokse kokikeutyen akobo tuguk chekiyai boisiekwok. Ko kikisir iman ak chairman ak boisiek alak, ak kikoite keib koba Nairobi, nekibo kosoman. Kisoman National Heroes Council, kosoman kitabusiek chekikiibe konamkei ak tuguk chekiyai boisiek chuchok kong'eten 18 something akoi 1938 akobo resistance nebo emetab Kenya. So kingosoman kitabusiek choto, kole kotom keyai kiy. Kikwong'en akichek kole kotom keyai kiy en biik chekiyai kasit neten inoni akoi ra. Kotas mokingen en emoni ab Kenya kele mi chito nekebore Kipchomber arap Koilekel nekiyai boisiet. Ele kikere kityo kekere ni en 1962. Komi biik chekinomu en tai yun akoi konyokong'et bichu katet. Nyokong'et kokoek chuto okose kobore Mau Mau. Yes. Ko king'ete boisiek chok en olimbo sang. Kakomanda en ireu. So, kit nekomoche amwa, ko kiker National Heroes Council ak kole nyolchin kikochi boroindo boisiechu tugul. Kinyolu ko boisiek somok, lakini boiyot age ko kibit technicality kidogo. Mi tuguk chekimakitar kikoitoi, lakini kibwoti kele kimwa kole kenyinitet nekimiten ni kikochin akine. National Heroes Awards ichu komakikonu en kila. Kikonu kityo konyil agenge ak kerib notet. So a title nemakikonu kila, kikonu kityo agenge. Nekimwowech kole nyolu kecheng uyan asibit kesir boisiek chutet kotok ine, sibit kesomoni ko historia. Yes. Ko noto kotaketete ko ki council nebo elders, ako taketete kora kele nee kit nekemuchi keyai. Komonutietab medalisiek chu, mindilaisiek chu, yes, komi barak ako toreti kotab Kipsigis, kotab Kalenjin kotugul. Inoni ko kabwatutiet nekakimut biik konai kotab Kipsigis, konai Nandi, konai Marakwetiek, konai Tugenek, kole mi biik chu kiib kimnotenywan kotonon akobo emoni asibit kobit kii keng'ololen nekikuren independent en Kenya. Kongoi. Yeah. Kongoi mising. Amache atorchingei in patron sikobit keba final winding up remarks. Akere my producer akolenchon Arap Ng'eno kaikai kowekta ano en olombo studio. Kisir biik che echen chekibo tai ak kong'alal historia kole miten agenge en boisiek chebo kotab Talai chemakiwek en olimbo central nebo emoni. Moe imwowon kiten patron konamkei ak yoton, ng'o boyondoni kikimuch kimut kwo olin, ako tos kikoit ano ng'alechoton? Kiakase kele kimoche kewek anan kelian. Mongen, amoe iarorwon konamkei ak yoton patron, ikere kameraini. Kongoi mising. Keteb tebutiet nekararan. Boisiek che kikimut Komelda ko boisiek somok korok ko chetai. Kikimut Arap Boisio, kikimut Arap Kweleken ak Kiboibot. Akoi raini ko kikewek Arap Boisio. Kikewek en, kimi Moyale. Iman kikewek Nyeri, lakini ko tun kwo, keteben kele iwendi ano, kole awendi Tot. Ko Tot ko Ethiopia, ole mi biikwak. Bichu kokimwoe kele mi biikyok chemi olin, chemi Ethiopia. Now, ko uon kaim chumbek, kobar chumbek. Makilen kele kibar mbaret. Ko kingabar chumbek, kobe ng'alechan, ko tun kewek. Tun koba boisiekab Arap Boisio, werikab Arap Boisio, aba kecheng kot kenyor. Kewek. Miten Arap Kweleken. Ko ki Fort Murang'a. Ko Fort Murang'a, ko kikeba kora kot kewek. Kot kinyekechop Miloti, kotab werto neo nebo Arap Kweleken, Arap Kenduiwo. Boiyot nemokiwek ko Kiboikot. En boisiek chun somok. Ibare keom kewek kole meruwek echek Kitalai ak echek. Kiwo boiyondoni komur olin kokeso. Kotindo kwonyik ng'wai somok anan ang'wan. Mi kwonyik chemi Kipsigis. Mi chechun. Ak kisich lagok. Tindo biik cheechen okot. Chebwone tun en tarikit 9. So, kole wektoi chito kabar nenyon ak echek. Kemetechi Kaboibut kele siong'alal Kaboibut chun ak ichechu. Yes. Ngot keker kele kibendi amun kikilechi Kaboibut oleini bichun kot neo yekekonoren boiyot. Ko kot neo komi Kipsigis. Ko chon kenegotiate. Ng'alale. Number 2, en tebutieng'ung, komi boisiek, werikab boisiek chon chekibek en Kwasa. Yes. Agenge nekinaat ako nekikonomchi boisiek en powers, ko Arap Stony. Arap Stony ko kime en Rusinga. Ko tomo kewek, ako kipangani keba, kiakopangan besio David Ng'asura ak county koba, lakini mait ole kikitupchi boiyot. Amu kimanyoru blessing, kimanyoru, kiba kiwaitage. Yes, ko ingele kikimache ko agenge en weriot, yan kawit ko agenge en werikab Arap Stony anan ko awiywek chik, ko kitakimuti. Yes. Amun akot ndandan ne kiur komi soul, yani mi muguleldo. Kongen is kora kosengei kole mamukakse. Now, komi biik boisiek chokany che makiwek. Yes. Ko simautyen amu akere uon kaiker sait. Simautyen kang'alal chairman, keteb akobo biik chekikisettlen. Ko kikisettlen iman kiyom kosettlen 500 nganda kiek less. Kikiib olosiko. Lakini the number nebo kotab Talai chemi Kipsigis koma biik 500. Yasitya kiit kele kaba ki biik 500. The number we have up to now ko nekit 5,000. Approximately 5,000. Scattered en Kipsigis, miten Boengut, mi Bureti, alake mi Bomet. Mi olin amenye Kunyak, ako chang akot en Kunyak. Ak tell you on this side, ak chemi town. So, chon ko a quarter a point chekikikochi. Anibuch tomo kesettlen kotab Talai. Chu kikisettlen, echek alak ko kikisikchi Kwasi ak kinyekesoman en township. Ko kinatar sukul, kouit maisha keng'et kebe nje kidogo. Kilale ng'oliotab chang'aa. Kimomi kit age nekesoben. Ko yon imi chito kasi kidogo, kotor akilen nakutkut. Age ko kikande Chepkam kobit tuga, kialen mbar en nje. Kino kisunin amwoe. Yes, ng'oliot nebo let namache iwechana, iwechana but. Ai, mwisho. Bas, ko ng'oliot namwoe, amwoe kongoi korok. Tai. Yes. Amwoe kabisa kongoi en station ini kochomwech kenyekemwa tuten. Chang ng'alekab kotab Talai. Yes. Kit nemoche korok netai, kemwoe kongoi station ini kokonech nafas, ak among'u ale station netai. Ndandan ne kikeng'alalen Citizen, kikeng'alalen ano. En kutinyon ko station netai. So, ko ni amwoe alen kongoi mising en station ini. Amache amwa kora kongoi en serikalitab county. Amun serikalitab arap Mutai. Yes. Kongoi amun konamech eut en ng'alechu heroes. Ako among'u ale noni ko mwanga. Wide enough. Yeah, sorry, sorry. Amwoe kongoi en serikalitab arap Mutai, Daktari, His Excellency. Yes. Amun kingakeibu kii, makimach kebe ole kikibunde. Amun ot inendet ko ingen kole maajabu. Kimokemi listit en Kericho. Yes. Lakini kingakeetu koyan arap Mutai kohosten. Kemwoe kongoi. Yes. Kongoi any neo ko serikalitab arap Ruto. His Excellency the President of the Republic of Kenya. Serikalit agenge nekirecognize en serikalishek mut tugul chon mi ko tugul kong'eten Kenyatta, tai kinyeketoi weritab Kenyatta, komami betut nekibwat kotab Talai. Yes. Mami. Kemwoini arap Ruto kongoi, ak kibwotyini kityo keleini kokase chi netot koityin. Ko ngikase takinyoru number one, takituiye asikonai. Ingen chebo Nandi, lakini chuchu kotupcho ak chebo Nandi agenge. Kongoi. Ng'oliot kityo nemiten, ko tomo kosich nafas, tomo kosich mbaret, tomo kosich meng'ik, tomo kesich ole kilume mabwaita. Sikobure serikalit anan kobure serikalitab Kipsigis anan ko kimi ngunon komatabotot komie, ko ngap mami mabwaita. Ko amache kityo amwa ale kongoi mising en serikalitab arap Ruto kikobwatech. Kongoi. Amache kounoto. Kongoi mising. Noton ko patron nebo kotab Talai, mwae Secretary General, dakika agenge. Parting shot. Asikobit kowong ng'alalet chairman en oret noton nekararan. Dakika agenge, bwana. Yeah, kongoi arap Ng'weno. Kit nomoche kityo amwa, ko akoitoi kurset en serikalitab Kenya asikobit kobwat kotab Talai ne icheket ko marginalized en ng'alekab boisionik chebo lagokwak ak ng'alekab mbaret nemuche komeny icheket. Ak nebo somok, ko amoche awekyi kongoi timit neindochin His Excellency the Governor nebo Kericho en ofisinyin akobo panganet ak tetutik chebo igorto netun kiyoe en tarikit 9. Kimoche kewekyi kongoi county secretary, kiwekyini kongoi chief of staff, kiwekyini kongoi director nebo communication, kiwekyini kongoi CEO nebo Office of the Governor, ak CEO nebo culture ne kokokilgei kabisa en panganutik tugul. Kit nomoche kityo amwochi biikab Kalenjin ak Kenya komugul, ko amoche alenchi kaikai ongebwan tugul konunotiet nebo tarikit 9, asikobit nyokeboiboenjin tugul ak keng'alal ak kituyegei ngamun igoroto kobo chomiet, ko igoroto kora kobo kotuyet ak ityo sibit kenai kele kikiyobu ano ako kibendi ano. Nibuch en tugul kewechi kongoi en station ini bo nenyon ne kingen kele tait nebo koroni nyonet ako taitab Kenya. So kongoi mising, matinye ng'al che amuchi ateshi alak en yu. Kongoi, kongoi mising. Noton ko Secretary General. Sikobit ketore, aker kanamech time kabisa ako amache sikobit akochi David Arap Langat, chairman nebo kotab Talai, parting shot, ng'oliot nebo let en dakiket 1, asikobit kemanden ng'oliot studio. Sasa, kongoi, kongoi Ramwe. Ako kit netai awekyini akane kongoi Nenyon FM radio, Nenyon TV, en kasit nekararan kobarta kotab Talai. Ko ikere kasarta nenwach, ko kokinam ketebenech biik ot en gaa kelenen station ni komi ano. Ko kong'eten raini mabo keng'ololen nebo kemwoitoige. Ko awekyin ane kongoi governor. Kikotoretech kabisa. Konamech ine eut kinge application nebo kii, ko kikonech ng'ulek amun kikakisirchi baruet ke apply through his office. Ko it was cancelled. Ko tun kakiitu kora konyokocheng our patron, ak kong'alal tuan, sikoik possible ng'alekab kii. Kokonech ine funding, kokonech kiy age tugul, ko kit netesetai ngunon kityo keribe tarikit 9 nan kakemwa. So talaek tugul chebwone, ketinye talaek chebo Moyale. Kobwone almost 50, 150 chebo Meru. Sorry. Mi chebo Meru. Senior officers chemi serikali. Ko almost 150 akichek chekamuch kobwa. Nibuch inei Meru, ko family ko almost 1,000 chang. Biik chechang talaek en Meru. So for the first time, ketuitosi tugul. Kitindoi talaek chemi South Nyanza. Nyone akot, we have MP agenge, Carol Omondi, nebo Suba. So kimite tugul, kimi tugul okot Orengo, kora chito neki facilitate, nekirib talaek en Kericho even before ng'alekab 2013. Yes. Ko kiribe kwanda en olimbo, that was 1950s, ko kimi Kericho kwandab Orengo. Ko kicham ot kokoin talaek tuguk free, amun kingen kole. Kongoi mising. Sasa ko en mwisho, otokotin biik tugul. Kongoi. Kalenjin tugul otokotin. Kongoi mising. Kakolian producer. Back to 30 seconds again, again, kakolian producer. Amwa kityo ng'olyot agenge. Sometab Nenyon FM. Ak koyom kong'eten nguni, otangasanwech, omwaitewech. Kesom ine kele siomwaitewech en kila nangotar kipindit, omwa sikokas biikyok, kitoche biikyok tugul. Kongoi mising. Kongoi mising, kongoi mising, kongoi mising chitab Kalenjin, kiamne ne makituch en betutab raini nekaiker ketesiet noton nebo Nenyon TV en Mabwaita, noton ko program noton nekonyiti kere ngokase kit age tugul noton ne imwoe en betusiek tugul. Kongoi mising chitab Kalenjin, kot ketyetu kany betutab mutai, kongoi mising Sylvester, my cameraman, Deniastic, kongoi mising producer noton nenyunet, noton Titus Kipkoech Arap Rob Graphics, noton ko Collins Kigen, ak ng'alekab sound komiten Clement Arap Korir. Nekata timit tugul neka facilitate koker kole kaitun kabarastautik chu. Moche amwa ale kongoi mising, kongoi neo chitab Kalenjin, ak kongoi mising en council noton nebo kotab Talai nekomuch oipchi it somenyon ak kobwan oli studio nyekeng'alal tugul betutab rani. Kot ketyong'e tuan en betutab mutai, kocham Kamuktaindet Jehova amakwak kit age tugul nemie. Serekodio. Kirikany en kasarta nekoi ketesiet neibun logoiwekab emet kou oleu. Logoiwek chebo mung'aret, kobotishet, chametabgei, bandab tai ak somanet en kwen nebo tuguk alak. Noton amune sikebwonen akoi ole imi. Asikeng'ololen en tuguk chechang chekimoche en emoni. Konetutikab atepto, ng'alekab bandab tai en